строить крепости, собирать дань, вывести мех, пушнину, обратить в православную веру и продать леса, земли, чтобы башкиры замерли от страха великого, запретить имя Салавата, предать забвению, запретить вспоминать и рассказывать о нем, запретить его песни и стихи, уничтожить кузницы в башкирских селениях, запретить башкирцам сборы народные едины отныне и навсегда. Борынгы башкорт йыйындарында олы вакыйгалар, сәяси мәсьәләләр уртага һалынып, аксакалдар тиешле карар кабул иткән. Башкорт йыйындарын тыю турасында батша указы сыккандан һуң 250 елдан ашу вакыт үтте. Милли батырыбыз Салават Юлаевтың тууына 200 ел тулу айканлы Салават батыр исеменә таянып, халык хәтерендә йыйын һүзе яңынан туканды. Салават йыйыны дигән мәдәни сара Башкортстан халык сәнгатенең иң югары казанышларын үзенә туплаган бөтә республика фольклор байрамы. Батырды хәтерләү һәм хөрмәтләү тантанаһы. Уның йөкмәткеһе Башкортстан Республикаһының Мәдәният министрлыгының халык иҗады үзәге тарафыннан төзелә. Салават Юлаевка арналган театрлаштырылган тамаша йыйындың төп өлеше. Башкортта арагызда Салават бармы? 100 салават бар. 100-дің біріһе кәрәк. 100 бүленмәй, 100 ардағына. Салават қайда? Біздің йөрәктә. Салават қайда? Біздің тормышта. Салават қайда? Біздің эшләрдә. Афарин! Салават рухы майданда! Сәлам һиңә, Салават! Сәлам һиңә, Салават! Салават йыйынында тәү башлап махсус оештырылган конкурс бәйгеләр барлыкка килә. Башкорт тирмәһе, йыйын батыры, сая кызлар, сәсәндәр ярышы. Шулай ук борынгы йыйындардан килгән юла милли көрәш һәм ат сабыштары мотлак була. Йырсылар һәм биючеләр ярышы үтә. Әмма Салават йыйыны һабантуй түгел, батырды искә алу, рухын һәм исемен данлау, халык хәтерен яңырту көне. Булган Урал һиндә ирдәр, һин хаклыһың горур булырга, һин фатиха бирдең. Кылыс бирдең, ирек бирдең тогыры улдарга, улар тиңдәш булды Уралга. Пугачевтың ярһау ирана, рус башкортты яуга күтәрде. Бөтен кыллык, хурлык, халык үдил хаклаһан илде күтәрһән, халык теләктәре үтәлһән. Салават йыйыны батырдары, ак юл һезгә! 2004 елның 19 июнендә Салават Юлаевтың 250 еллык юбилей тантанаһы булып, Салават районында тәүге Салават йыйыны үтте. Каратаулы авылы тапкырындагы йөрүдән тугайында республика район һәм калалары исеменнән 52 тирмә корылды. Хикән, иҗади, йыр, бейеү, фольклор, хор, драма төркемнәре йыелды. Театрлаштырылган тамашала 2000-дән ашу кеше һәм шәхси хуҗалыктардан йыелган 350 ат катнашты.
Туган як тарихи музейлары, халык кәсеп һөнәрләрен үстерүче иҗат берекмәләре бай күргәзмәләр куйды. 12 меңдән ашу тамашасы арасында бик күп кунактар Рәсәйнең төрле төбәкләреннән, бигрәк тә Мәскәү, Санкт-Петербург, Себер калаларыннан, Казакстан, Төркия, Эстония, Индия, Үзбәкстандан чакырылгайны. Салават йыйынының яңы конкурс бәйгеләре беренче тапкыр хына үтте, халыкка күрһәтелде. Йыйын батыры менән сая кызлар бәйгеләре айрыуса кызу барды. 12 егет үз ырыуы, туган төбәге исеменнән сыгыш яһап, ук атуда, һөңгө ташлауда, ат сабышында, сәсәнлектә ярышты. Яшьтәрнең Салаваттай рухлы, батыр, тәвәккәл булырга ынтылуы һөендерде. Һәм йыйынның бөтә мәгънәһе лә яшь буында илһөярлек, туган халкың өчен горурлык тәрбияләүдә ине. Унике төбәктән килгән 12 һылукайның үз ырыу тарихын һөйләүе, бәйгеләре, шигъри теле хокландырды. Улар үзләренең кул эшләре, асыл киемнәре менән күркәм тамаша кырды.
Бүгес батшаның дуслы, данлы ирхин салават. Йөрәгемә моң бирдең, күңелемә йыр бирдең. Салаватым, батырым, һиңә минең дан йырым. Салават Юлаев шагыйрь һәм импровизатор. Уның шигъри мираҫы 18нче быуат башҡорт әҙәбиәтенең аҫыл ҡомартҡыһы. Шағирҙың сәсәнлек данын ололап, Салауат йыйыны сәхнәһендә беренсе тапҡыр сәсәндәр бәйгеһе үтте. Ни нәмәлә ҡара ла бар, аҡ та бар. Бир яуабың. Яҙмышымдың яҡтыһы, халҡымдың бөгөн байрам иткәне. Яҙмышымдың ҡараһы, ул халҡымдың үткәне. Без бөгөн беренче тапҡыр Салауат исеменә әлегә баяғы таянып, шуңа арҡаланып, Салауат йыйыны тип, бөтә Башҡортостанға ауыҙ бөтә донъяға ауыҙ әйтергә йөрьәт иттек. Һәм шунда ла беҙгә Салауаттың исеме, аның батырлығы, аның йөрәге ярҙам итте. Салават туҡымы булыуыбыҙға шатмын, Аллаға шөкөр. Һәм халҡымдың шул Салават рухында йәшәүен күргем килә. Үҙенең еренә хужа булып, теленә хужа булып. Тәүге Салауат йыйыны рух байрамы. Башҡорт халыҡ сәнғәтенең бөгөнгө сағылышы. Халҡыбыҙҙың батыр улына тәрән ихтирамы. Ил, ер һәм күк хәтере Салауаттың рухына баш эйҙе, ая туҡыны. Салауаттың туған еренең тупрағы һалынған янсыҡтарға батырҙың ырыу тамғаһы сигелгән. Батырҙар ҡаны, күҙ йәше, әсе тире тамған күпте күргән ғәзиз тупраҡ батыр рухының орлоғо булып Рәсәйҙең төрлө тарафына таралды. Ил азатлығы һәм халыҡ бәхете тураһында изге теләктәр менән бергә Салауатты һағыныу, аңлау, яратыу һәм хөрмәтләү майҙаны булды йыйын. Тәүге йыйын ауазы һоҡландырғыс һәм рухландырғыс ил байрамы булып күңелдән күңелгә күсте. Мин ҡайтырмын әле башҡорт ере. Мин ҡайтырмын әле. Мин тере. Һин дә тере, халҡым. Һин дә иҫән. Сөнки тере һинең хәтерең. Мин ҡайтырмын әле башҡорт ире. Икенсе йыйын шулай уҡ Салауат районында Бирүҙән буйында үтте. Йыйындың үҙенә генә хас тәртибе буйынса театрлаштырылған тамаша уйналды. Туған еренән айырылырға дуҫар булған батырҙар тураһында ил йөрәгендә әсе һағышлы йырҙар сулҡына. Салауаттың ата-әсәһе, ҡатыны менән улы, яуҙаш дуҫтары, каторгала күргәндәре бәйән ителде. Салауат йыйыны бәйгеләрендә шулай уҡ йыйын батыры, сая ҡыҙҙар, сәсәндәр һәм кирмәләр бәйгеһе ойошторолдо. Уралдай батыр егеттәр һәм Һомай кеүек һылыу ҡыҙҙар майҙан тотто. Йыйын батыры исеменә 16 егет сыҡты. Уларҙың уҡ атыуы, һөңгө ташлап мәргәнлектә ярышыуы онотолмаҫ күренеш булды. Береһенән береһе һөйкөмлө, мыҡты егеттәр шулай уҡ сәсән-һүҙ, йыр-бейеү менән халыҡтың күңелен күтәрҙе. Йыйынды йәмләп саяғыҙҙар ярышы башланды. Төрлө яҡтарҙан йыйылған һылыуҙар бәйгеләргә ентекле әҙерләнгән. Уларҙың сослоғо, иплелеге, саялығы, мәргәнлеге ғәжәп тамаша булды. Һәр саҡ янымда уҡ һалағым, билдә булат ҡылысым, янсығым да тыуған ерем, изге тупрағым минең, ошо изге тупрағым аманат булһын һеҙгә. Ә Салауат иле тупрағы көс, ҡеүәт бирһен миңә. Йыйын сәхнәһенә сыҡҡан сәсән-һүҙ оҫталары үҙҙәрен ил һүҙен әйтергә бурыслы итеп тойҙо. Майҙанда башҡорт ирҙәрен һатыуға ҡаршы, эскелеккә, динһеҙлеккә, наҙанлыҡҡа ҡаршы саҡырыуҙар тулҡынды.
Салават йыны 2006 елда Йөрүдән елгаһы буйдарынан Балтас районының Нөркә авылы янындагы прием тауына күсте. Байрам гүнде бөтә йыйын халкы таң каршылап изге теләктәр теләне. Батырның рухына аят укылып, курбан салынды. Салават Юлаев Башкортстанның төньягында яшәгән башкорт ыруларын яуга күтәреп, гаскәр туплап йөргән урын прием тауы дип аталып кала. Салаваттың исеме менән бәйле урындар күп бу якта. Тогры дусларын да, аяусыз дошмандарын да таба ул. Эйәрләнем мин атымда, дошман сапан тармар итәргә. Изге яуга уктай атылдым. Изге яуга тагы барам мин. Азатлык һәм шөһрәт табам мин. Мин тиңе кояш айдын, якты бер йондыз юлымда. Бәхет кошы, күз нуры, көлбәз ере. Салават йыйынынан баш алган ашказар таңдары Башкортстандың һәм Рәсәйнең төрле тарафтарыннан 60тан ашу башкорт фольклор төркеме, халык этнографияһы һәм сәнгате байрамына әйләнде. Кунаксыл Сакмагышка Салаваттың көрәштәше Батыр Ханзәфәр yerine Ямди әй буйдарынан Данлы дуан yerинен күп сәламдар китердек. Сакмагыш ягы Салаваттың көрәштәше, уның күк Рогервикка хөрелгән Ханзәфәр Усаевтың исеменә бәйле. Салават йыйынының театрлаштырылган тамашаһын Башкорт академия драма театрының иҗади көстәре башкарды. Кыздары, батырдарды илап удатмайдар. Батырдарды зурлап йырлайдар. Кавымыбыз исән булһын. Бердәм булыгыз. Һаваларда осқан агуна, канаттары талып кагына. Мин киткәнгә илап кайгырмагыз. Батыр ирдәр тавыр тагыла. Башкорт тирмәһе конкурсы беренче башлап 2004 елда тәүге Салават йыйынында игълан ителгәйне һәм артабанда ел һайын узгарылып килгән Салават йыйынының бер хазинаһы булып калды. Тирмәләр урамы байрамга романтик төс бирә, кәефте күтәрә, теремек кызыксыну өстәй. Тирмә ул халыксанлыктың төп сыганагы, милли рух һәм эске горурлык уята, борынгылык һәм бүгенгелек тойгыһы аша мәңгелек хулышын бирә. 2007 елда Сакмагышта үткән Салават йыйынында бөтәһе 42 тирмә корылды. Һәр тирмә янында йырлы биюле уендар, тормыш көн күреш тамашалары, халык йолалары күрһәтелде. Халыкты хайран итеп, тирмәләрдә төбәк музейларыннан килтерелгән кыйммәтле кумарткалар, тарихи шәҗәрәләр осрай. Салават йыйынында күренгән халык һөнәрмәннәре бүген яңа конкурс фестивальләргә йыела һәм Рәсәй халыкара күргәзмәләрендә Башкортстан исемен данлай. Бәлки ул турда
Бәлки тәуге ямғырдан барығылай olur, барығылай ұнытылыр, салауат. Yok Hazafar. Ондай қандар еула тұрғаннан түгел. Егіттер, бүгінгі яуда ятып қалған достарымыз үшін. Орабай қостым, орайда бірді хыздыр әлі. Егіттер, қарағыд әлі. Табиғатының де мату, ормандары, ялан қырдары, ауағы, көгеніндей зәңге. Бұндай табиғат қосағында қоғышырға түгел, аңға көтірге, балалар өттірірге енелебей. Сыңлап та салауат. Шындай матур ердер. Елда 5 йын Салауат қалағы янындағы асық яланда өтті. Бұнан алып түгіл Ағиде елғаһы аға. Салауат йыны Батыр исеме менен бәйле тарихи урын елғаның Стәретамак пристаны. Юлай Азналин 12 яшьлек улы Салаватты 500 һавайлы менен батша гаскәренә ярдамга одата. Әмма Стәретамак пристаны эргәһендә Салаваттың отряды Пугачев гаскәренә кушыла. Әкияти Сәмрығыш яқты дөньяга сыгару өчен зур хак һораган кебек, империя Сәмрығышы тырнагына элеккән халыктар да үз азатлыгы өчен ханһыт корбандар менен түләргә мәҗбүр. Шагыйрь Салават тарихи юл, көрәш юлына баса. Халкының бәхете һәм азатлыгы өчен үзен корбан иткән батыр улы булып кала. Нефтселәт яшәгән Салават калаһының халкы тирмәләр урамы буйлап йөрүп кинәнде. Йыр, бейеү, фольклор ансамбльдәре бай историкле этнографик композициялар тәкъдим итте. Башкорт тирмәһе бәйгеһендә төрле милләт вәкилләре ихлас катнаша. Уларның иҗады халыктар дуслыгына таянып яшәгән, үткәннәргә игътибарлы һәм ихтирамлы Башкортстан халкын күз алдына бастыра. Бүгенге байрам ярминкәне күп дус халыктар йыелган. Дуслык һәм татулык байрам итеп игълан итәйек бүгенге көндә. Да, это праздник дружбы! Елда Өфе кала хакимияте башкаланың Салават Юлаев исемендәге майданында батырның туган көнен билдәләп 6-нчы Салават йыйынын үткәрде. Был сара шулай ук Рәсәй көне һәм Өфе калаһы байрамы сиктәренә инде. Салават йыйынына хас тирмәләр урамы башкала шартларына яраклаштырылды. Тирмәләрнең биләлешен этнография белгечләре, рәссамнар һәм дизайнерлар башкарды. Башкорт ырулары символикаһы, тамгалары менән бизәлгән өр-яңа 7 тирмә алдында югары уку йортларының, мәдәният һарайларының үдешмәкәр артистлары кунакларны каршылап торды.
Өфөлә үткән йыйынның тамаша өлешендә профессиональ сәнгать осталары катнашты. Өлгүле йыр, бию, фольклор ансамбльдәре бердәм композиция исендә мәйданга сыкты. Тарихи шәхестәр Салават Юлаев, Юлай Авналин, Емельян Пугачев образларын опера һәм драма театры артистлары башкарды. Рәсәй көне, Өфө калаһы байрамы һәм Салават Юлаевтың туган көне дип бер юлы 3 сараны билдәләгән халык сәнгате тантанаһы, яшьтәр эстрадаһы сыгыштары, балалар иҗат коллективларының йыр биюләре, башкала районнарының мәдәният йортларының төрле милләт халкы иҗатын сагылдырган концерт номерлары белән аралашып барды. Безнең республикала яшәгән 100дән ашу милләт вәкилләре Салават мәйданында байрам тавышларына кушылды. Россия, гордость, радость, нежность, восторг и солнце в имени Твоем. Россия — это вольность и безбрежность, высокий, лучезарный окоем. Башкортостандың табигать хазинаһы булган Торатау янында Салават йыйыны узгару ул символик мәгънәгә ия олы вакыйга ине. Кунаклар арасында бөтә дөнья башкортларының 3нче курултайы делегаттары булуы йыйынның әһәмиятен тагыла күтәрде. Йыйын Торатау итәгендә ырыулар ташы куелу тантанаһы менән башланды. Борынгы башкорт йыйындары илдең һәм милләттең киләсәген хәстәрләүде алга куйган. Салават йыйыны башкорт халкының бүгенге сәнгате аша оның тарихын, хыялдарын һәм булмышын сагылдыра. Ней тиерһең, Азнавикә? Әлсә фатихаһынан да көсле фатиха юк. Мой милый сын, в наш дом пришла беда, и поле жизни стало полем боя. Будь стойким и отважным, как всегда. Страна твоя с тобою. Рази врага, как доблестный джигит. Несущих смерть карают только смертью. Кто бить идет, пусть будет сам убит. Кто плеть несет, пусть сам падет под плетью. Ишембайдагы йыйын тамашаһының төп геройлары ил инәләре һәм аксакалдар. Улар Салаватты яуга дата, ил башына килгән авыр һынауларны искәртә. Ләкин батыр көрәш юлын хайлай. Телен хаклар, үзе тауган ерен яклар, тауган илгә дошман килә, ак будатын атланыр, ак будатын бырак булган, кылыс каен булат булган, ил батарда илдән кавып, кайтырга мурат булган. Явыз дошман таныр безнең корал көсен, изге яуга кан кардәшләр, башкортларым, Уралысын, тауга каршы тау булырбыз. Яуга каршы яу булырбыз. Йыйын батыры саяк кызлар тамашаларында береһеннән-береһе һылыу, хөйкемле башкорт егет кызларын Салават йыйынында гына күрергә мөмкин, тине тамашасылар. Тирмә ул башкорт халкының яһандагы моң көбәде. Салават йыйынына килгән йөзләрчә тирмә хужалары, меңдәрчә кунактар тирмә урамы буйлап бер нисә мәртәбә үтергә ынтыла. Чөнки бүгенге башкорт тирмәһе ул Башкортстан дигән газиз, гүзәл һәм тату еребезнең асыл йырдары, ихлас кешеләре. Бында шәҗәрәләр, хәтер, ардаклы шәхестәр, һәләтле яшьтәр һәм балалар. Һәр кемдән осталык, булдыклылык, шаянлык һәм тапкырлык бөркелә.
Салават йыйынында рухташтар, фикердәштәр табыша, яңы асыштар яһала. Республика шәҗәрә байрамдарының айрым конференция булып китүе лә Салават йыйындарыннан башлана. 2011-2012 елларда Салават йыйынын Батырдың якташтары үзләре үткәрә килде. Йөрүдән һавы ага торыр, хәтер уты яна торыр. Хәтер уты һүнмәй, ил, ер һәм күк хәтере бер булып, Салаваттың исемен зикр итеп, Уралтау күкрәгендә тирбәтте улар. Салават йыйыны ул бүгенге башкорт халкының рух һәм иҗат байрамы. Уның бәйгеләре лә һәркемдән ихласлык, иҗади әзерлек, яңалык, ил батырлар турында белемлек талап итә. Салават йыйыны ул һаван туйда, мажаралы күңел асу майданыла түгел. Был йыйынга килгән һәрбер кешегә, улыһына ла, яшенә лә оран ташлана. Ә һин ысынлап та беләһеңме башкорт йолаһын, батырларны һәм уларның тарихын өйрәнәһеңме? Беләһеңме халык йырҙарын? Был моңды аңлайһыңмы? Беләһеңме йондоҙҙарҙы, тарихта адаштырмай торган шәхестәрҙе һәм шәжәрәңде таныйһыңмы? Идәмәсәй, әлеге сығасаҡ юлым был яу һуңғыһы булыр һымаҡ. Аңлап торам, күптәр башҡа сайланып ҡайтмаясаҡ. Ил азатлығының хаҡы ҡиммәт. Ғәзиз ерем меңерләп ауған батырҙарын күреп, ҡанлы йәштәр менән түгелеп илаясаҡ. Еңеү менән иҫән ҡайтыуҙарын көткән әсәләр, ҡатындар, балаларыбыҙ баҫ кисеп, үкһеҙ етем тороп ҡаласаҡтар. Ғәскәребеҙ тармар ителеп ҡалһа, йөҙләгән ауыл яндырылып көлгә ҡаласаҡ. Халҡым киләсәге, түккән ҡаны борсой минәсәй. Көрәштең хаҡы бигерәк юғары түгелме? Салават йыйынына беҙ замандаштарыбыҙҙың, халҡыбыҙҙың аҡылын, гүзәллеген, батырлығын, оҫталығын күреп һоҡланырға һәм ошо илаһи шатлыҡ менән тулышып, Аллаһы Тәғәләгә һәм батырҙарыбыҙ рухына баш эйергә барабыҙ. Салауат улым, был һинең күптәр тарафынан яҙылған тәҡдирең һәм һин уны аҙағына тиклем үтәргә тейешһең. Салауатым! Ҡарлуғасым минең, күҙ нурым, һине күрмәй, күңелем өҙгөләнә. Һинһеҙ көн дә, төн дә юҡ минең өсөн. Бары һинең иҫән ҡайтыуыңа теләп әйткән доғаларым. Изге ниәт ул ярты ғәмәл. Халҡыбыҙ һәм еребеҙ, телебеҙ һәм илебеҙ хаҡына оло эштәр юлына төшөрәбеҙҙе Салауат рухы. Шуның өсөн батыр йыйын йыя. Кем һин, батыр егет? Танымайым үҙеңде. Мин Ҡаһым түрә. Һинән һуң илебеҙ данын, халҡыбыҙ намыҫын яҡлаусы башҡорт улымын. Ниңә рухым тыныслык тапмай, Салауат? Күктәргә аша алмайым, Ҡаһым. Халҡым яҙмышына ҡағылышлы борсоулы уйҙар мине тыуған еремә бәйләп ҡуйғандай. Ниндәй уйҙар? Зәңгәр киңлектәрҙән байҡайымда үткәндәрҙе, йөрәгемдә өтөп ала илем кисергәндәре. Китмәй күҙ алдымдан яндырылған һанһыҙ ауылдарҙың көлдәре, сеңләү ауазын бейектәрҙә түкмәй йөрөткәндәй тарих елдәре. Тынғы бирмәй йәндәремә ғәзиз халҡым кисергәндәре. Салауат, аңлайым күренде. Иң мөһиме, беҙ үҙ асылыбыҙға хыянат итмәне. Ал бирмәне, баш илмәне. Беҙ еңелмәне. Һин дөрөҫлөктө яҡлап сыҡтың. Беҙ яҡлап сыҡтыҡ. Илдең яҡты киләсәге өсөн, варифтарыбыҙ ғорур тарихына таянып, үҙ телендә һөйләшеп, тыуған моңдарынан айырылмай, алға барыу хаҡына беҙгә яу күтәреп, был һынауҙарҙы үтеү кәрәк ине. Ата-бабалар ҡалдырған аманатты онотманымы киләсәк? Юҡ, онотманыҡ аманатты, онотманыҡ. Тыныс булһын батыр йәндәрегеҙ. Беҙ барбыҙ, бергәбеҙ һәм һәр ваҡыт булырбыҙ тигән ышаныс ул Салауат йыйынының нигеҙе. Батыр исеме йыя ил халҡын, хәтер, йөрәк, аҡыл туйына. Батыр исеме туплай туған халҡын, ирек, бәхет, дуҫлыҡ ҡорона. Башҡорт иле бөгөн йыйын йыя. Йыйыл, халыҡ, йыйыл. Йыйындарҙа һинең берлегең, йыйындарҙа һинең барлығың.
Йыйындарҙа һинең иң батырың, иң сәсәнең һәм иң матурың. Ил аҡылын әйтер сәсәндәрҙе, ил биҙәге сая ҡыҙҙарҙы ҡарап күреп, тыңлап ҡалығыҙ. Ил туйына шаһит булығыҙ. Ил бәхетенә ҡалҡан булығыҙ. Ил аҡылына лайыҡ булығыҙ. Не булды, атай? Йөҙөң ҡарайған. Тағы да башҡорт ергәрен талайҙар. Заводтар, хәлғәләр төҙөмәкселәр. Беҙҙең ерҙе лә бөгөн сауҙагәр Твердышев тартып алды. Ғәзиз еребеҙҙе талауға мин юл ҡуйма. Беҙ һаҡламаһаҡ, кем яҡлар һуң Башҡортостанды? Ырыуҙаштар, изге яуға һеҙҙе саҡырам. Алға! Яуға, илемдең тоғыры уландары! Бар. Ыласындан да бейек оса тұрған құш патшаһы ҡыйғыр Бөркөт бар. Шул Бөркөттәй егет батыр бол. Тайғанда таян дуҫтарға, яуҙа арыҫландай ашғырып, йән аямай ташылан дошманға. Салауат!